Jawohl, es geht weiter mit Soldier of Fortune. Und wir befinden uns im Kanal. Scheinbar. John, come in. Go ahead, huh? I found the hangar. A lot of activity here. Afraid they're gonna fly Queen Bee out soon. Hold tight. Out. Ja, ja, das war Hawk, unser Kumpel. Das ist der Typ, der uns die Drecksarbeit mache lässt. Standard. Was ist das? Ich hab mir grad die Beine verbrannt. Wo bin ich denn? Muss ich da lang, hä? Komm schon her. Geh weg. Ich hab wieder meinen Schießprügel. Meine Magnum. Oh Gott, da liegen Beine rum. Das war aber nicht ich. Er lauert. Ohne Beine. Jetzt, Moment einmal. Ich muss mal schauen, was Sache ist. Finden und zerstören. Ja gut. Schlicht und einfach, gell? Alles, was nach Gegner ausschaut. Hey, Kumpel. Wo steht er? Da reicht ein Schuss, gell, mit der Magnum. Dann haut es aus die Socken. Jetzt hab ich, oh, vier Schuss nur noch. Mir geht die Muni aus, scheiße. Zwei Kugeln noch. Jetzt will der da hoch. Ha? Ich schau mal. Jawohl. Ja, immer. Ich befürchte, ich hab grad soeben die Verkehrten erschossen. Aber gut. Kann passieren. Im Eifer des Gefechts. Wo wollt ihr hin? Seid ihr flüchten? Wird die geflüchtet. Oh Gott, was ist das? Ein Köter. Geh weg. Tut mir leid. Liebe Tierfreunde. Der brennt, oh, wie Zunder. Jetzt hör auf zum Brennen. Hab ich Granaten? Schon, gell? Bitteschön. Hab gesessen. Arm ab. Sei leise. Oh. Oh. Eine heiße Sache. Sei still. Das ist ein Lärm immer. Wo ist der eigentlich hergekommen? Da komm ich gar nicht hinter. Bin so fett. Geht sogar. Aber da haben wir nix. Nix, irgendwo die Mauer. Aber gut. Aua! Das Ding. Bin getroffen. Genau zwischen die Augen. Wer noch? Ich hab Kugeln für alle. Kein Schwein da, ha? Da oben. Und ich hab keine Muni mehr, scheiße. Für meine geliebte 44er. Wo wollt ihr hin, ha? Möcht abhauen. Au, ich hab mir grad den Arsch verbrennt. Was, wer? Ja. Aber wo schießt du eigentlich, ha? Hops, war der Verkehrte. Und scheinbar kann ich mit dem MG keine Körperteile abschießen. Grad durch Löchern. grad schön. Jetzt werden die Herrschaften langsam zahlreicher. Ja, und jetzt? Oh. Gottes Willen. Oh Gott, die haben einen Panzer. Ja, wohin? Da oben. Da war ich schon, oder? Da oben. Das wollt ich mal speichern. Moment. Komm ich da oben. Aber wie? Spring ich doch daneben. Moment, von da. Hua. Weg das. Wer schießt? Ach so. Das sind, glaub ich, scheinbar mehr oder weniger Verbündete. Zumindest waren sie's. Die da nicht. Nein, die Bösen. Oh, schön. Grillfeuer. Grill mit, Freundchen. Jawohl. Es wird jeder bedient. Oh Gott. Das war ein Köter. Der brennt auch. Das war aber nicht ich. Hab ich das Auto nicht kaputt gemacht. Und die Muni scheint mir mit dem MG nicht auszugehen. Find ich dauernd. Au, oder Heckenschütze. Das wird aber kritisch da, ha? Wohin? Obi. Moment einmal. Oben drüber. Hat die zurückgehaut. Unten durch. Ah, nix. Ebenso. Wer war das, ha? Ich hab in den Rücken geschossen. Aua. Wer ist das? Geil. Geht da weiter? Nicht weiter. Ja, will der, dass ich da reinspringe, ha? Wahrscheinlich. Unter 100. Da wieder raus. Oh Gott, mir fliegen die Kugeln um die Ohren. Jawohl, das war's schon wieder. The hangar's heavily fortified. I'll have a diversion ready for when you get inside. Looks like I'll need it. Okay, Hawk möcht, dass ich einigeh. Mach ich. Ich schau mal. Ein Wachposten. Oh. Oh, der arme Hund. Erlöst. Seinem Leiden. Ich werd mich mal diesen Herrschaften vorstellen. Schauen wir mal, ob die erfreut sind, mich zu sehen. Wahrscheinlich nicht. Muni und eine Weste. Sehr gut. Und scheinbar soll ich da rein. Aber ich komm nicht rein. Scheißdreck. Ja, was jetzt? Ach so, ducken, natürlich. Und da wird geschuftet. Fleißig. Aber nimmer lang, kommt der Spielverderber. Was ist eigentlich mein Ziel? Hab ich ein Ziel? Finden und zerstören. Was für eine Frage. Das tue ich die ganze Zeit schon. Durchlöchert. Schau mal. Ein blinder Wachposten, das sagt mir gar nix. Unterbezahlt. Das sieht mer net schön. Ich hab mich selbst angekündigt. Gib mir Ruhe. Blinder Sack. Scheinbar interessiert des koan, ha, dass ich do bin. Hallo. Wer is des? Der arme Arbeitsmann. Der tut mer nix, der is brav. Schau emal. Erdöl vergossen. Oh, schau emal. Der Mann im Muskelshirt. Die springen alle durch die Gegend. Oh. Oh, des hat weh do, ha? Aber er is eine harte Sau, schön. Der lebt noch. Schau emal. Was für ein harter Hund. Hör mal auf do. Oh. Des hat, glaub ich, weh do, ha? Fleischwunde. Do mal in die Tür. Verschlossen, gut. Überzeugt. Oh. Da gibt's eine Weste, brauch ich die? Wieder hoch. Okay, hops. Verschlossen? Geht net. Hey Kumpel, so net. Da is aa zu, aber da is Zufahrt. Und da geht's weiter. John, find the security station and unlock the helipad door. Go! Wow, dieser Hawk ist vielleicht ein harter Hund, ha? Er bringt den armen Arbeitsmann um. Granate. Oh, der arme Hund. Helipad is Zufahrt. Okay. Und da ist scheinbar ein Truck. Ist das ein Ziel, ha? War zumindest mal ein Ziel. Scheinbar möcht er, dass ich zum Helipad geh. Sonst hätt ich's wahrscheinlich net aufgemacht. Die Frage ist, wo ist das Helipad? Wow, schön. Hey, wo kommt der? Bitteschön. Geschenk des Hauses. Oh. Schau hier, ein Simulant. Dieser Betrüger. Der hat grad simuliert. Wo rennt er hin? Der gemeint, der legt sich wieder hin. Okay, dann mal sagen, ich schau da oben. Und ich hab wieder Muni. Für meinen Friedensprügel, die 44er. Oh. Das waren die Klöten. Fahr ich um. Schon wieder leer, scheiße. Warum geht die zu, ha? Hey, schön. Romantische Stimmung. Und da ist mein Date. Zwei Flachmänner. Da is zu. Und da haben wir ein Büro, ha? Ein Knopf, pass auf. Was treibt der? Er transportiert die Kisten auf Seiten, warum? Ah, deswegen. Ein Schlupfloch. Turnier. Führt das Selbstgespräch, ja. Nimmer lang. Ohne Beinchen führt er keine Selbstgespräche mehr. Was ist das da? Bitteschön. Oh. War fies. Und alle tot. Wo ist jetzt das Helipad, ha? Was hab ich da? Night Vision. Wow, schau dir das an. Fast wie James Bond. Geil. Was hab ich? Medikit. Geil. Weiß ich gar nicht, dass ich Medikits spazieren trag. I have a little surprise brewing. Stay clear of the truck outside. Was möcht er? Setz di. Wer noch? Mein Fotoapparat ist wieder geladen. Da eine, ja? Nicht eine. Da eine. Was? Ach, da oben. Oh, der arme Hund. Oh, der hat gesessen. Geh weg, geh mit. Da ist der Helikopter, soll ich den abschießen? Weiß gar nicht. Wahrscheinlich nicht. Oh. Kumpel, kommst du raus? Frieden. Kein Frieden. Vielleicht ist er. Oh. Braucht jemand einen Arm? Ja, und jetzt? Jetzt ist da eine schön. Das ist bloß der Wachturm. Wachturm ohne Fenster. Was tu ich jetzt? Wohin? War da ein Knopf? Kein Knopf. Ja, bin ich blöd? Ah, da schau her. Haben wir Tür. War ich wieder blind? Weg das. Oh shit, jetzt halt. Wer noch? Crap. Well, the good news is I unlocked the main hangar door. The bad news is I've triggered every alarm in the base. Good luck. Thanks. Dieser Hawker, der wünscht mir viel Glück und haut ab. Und ich darf mich ärgern. Ja, der ist ein Kumpel. Was? Raus mit euch. Ruhe. Bin sauer. Weil Hawk geflüchtet ist. Was? Vielleicht sollte ich mal speichern, ha? Moment. Auf, F6. Oh. Und es sind ein paar Türen aufgegangen, gell? Oh, das war der Köter. Tut mir leid. Hast was verloren? Oh. Pass auf, was für e Tür is aufgange? Die da, ha? Oh. Salto rückwärts. Ein talentierter Hund. Geht das? Der genauso talentiert. Und ich glaub, der möcht, dass ich da reingeh. Das is jetzt zumindest grün und offen. Und bewohnt. Kurzer Prozess. Fahr ich um. You read? The target is missing. Repeat, target is not here. Hold on. How long were you down there? Long enough.